Nā poroʻi haʻaoti ʻo Maʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I muri mai, e hau i te 2 hora te tauʻaraʻa parau e te peretiteni nō Pōrīnetia ʻo Moetai Brotherson, tei roto noa te mau ʻaupūpū pāruru fea rave ʻohipa a te manureva Air Tahiti, i te tiaʻiraʻa i te mau faʻaotiraʻa pāpū, te tuʻurimaraʻa i te parau faʻaau i rotopū i te hau fenua i te taiete, te mau ʻōpuaraʻa rarahi, e te vai atu ra, tātararaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Hōmā, e hiʻo atoʻa mai tātou i teie pō i te parau o Teva Red, tamariʻi nō te fenua ʻEnana, ʻo tei amo na i te tōroʻa pairati manureva, hau i te 20 matahiti te maoro, hou ʻa rave atu ai i tāna tau faʻatuhaʻaraʻa. ʻEri tauraʻa e ʻo Joanito Burns, nā mero ʻāpī nō te fare vānaʻo tei haʻamauruahia i niʻa i tō rāua tiʻaraʻa inanahi nei i te fare rau maire, nā vānaʻa ʻāpī i ʻitehia i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. Ei ʻōmuaraʻa rā teie ʻati pohe i tupu i te fenua nō Rapa. Hōʻē taʻata tei haere e tautai nā raro i te moana, e ʻo tei ʻitehia te tino pohe. I au te tōmitera teitei i te mahana māhara teie ʻati i te tupuraʻa i roto noa tau hepetoma, teie te maharaʻa o te taʻata tei faʻaruʻe mai, nā roto ia i te tautairaʻa nā raro i te moana, nō reira tē piʻi nei te tōmitera teitei e ʻia vai ra noa, ʻia haere anaʻe e taiʻa, tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo tāmāhanahana i te ʻutuāfare ʻati. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau i teie pae poʻipoʻi nei, ʻua tupu te fārereiraʻa i rotopū i te peretiteni nō Pōrīnetia ʻo Moetai Brotherson, tae noa atu i te mau ʻaupūpū pāruru fea rave ʻohipa a te taiete Air Tahiti, 2 hora e te ʻāfa te mau tauʻaraʻa parau i te tupuraʻa i te fare peretiteniraʻa. Te tumu parau faufaʻa roa, te parau ia nō te tūraʻiraʻa i te faʻaauraʻa i rotopū i te hau fenua e te taiete Air Tahiti, nō te pāturu i te mau rereraʻa manureva i roto i te mau motu ātea, ʻo tē hope ia i te 30 nō tiunu i muri nei. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa Rarahu Maha'a Cheong, tae noa atu ia Thomas Chabrol. Parce que normalement, à cette période, tout le monde commence à réserver les périodes de vacances scolaires, à vouloir rentrer chez eux. Nāhea e hoʻi i te mau motu mai te peu ʻaita te faʻanahoraʻa nō te DSP i tuʻurimahia. I teie mahana, 12 noa mau motu tei fānaʻo nei te tereraʻa manureva i te mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe nō Tiurai. Nāhea atoʻa te mau motu, e aha te parau nō te mau rave ʻohipa, inaha i au i tō rātou reo, ʻua faʻafānaʻo aʻe te taiete Air Moana i te hau fenua. Au gouvernement que cette pression-là, on le ressent, le personnel le ressent. 2 hora e te ʻāfa i muri mai. Faʻahiahia riʻi hoʻi mātou, mai teie nei tā mātou nā mātou hinaʻaro, ʻia faʻaʻitehia mai te tururaʻa a tō tātou peretiteni i tā mātou taiete atoʻa. Le gouvernement, le président nous a donné des éléments par rapport à la signature. Tē nā ʻō ra teie tiʻa ʻaupūpū, e ʻua hōroʻa mai te peretiteni te tahi mau pāhonoraʻa e te tumu i ʻore ai teie parau faʻaau i tuʻurimahia. I teie taime, e hoʻi ia mātou e fārerei i tō mātou tiʻa faʻatere nō te taiete Air Tahiti, nō te ani iāna e aha mau na te fifi e e aha te maoro. I tōna pae, i muri i teie fārereiraʻa, ʻua fāriʻi roa te peretiteni i te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō Air Tahiti i te ʻāua nō te peretiteni, nō te pāhono atu i tā rātou mau uiraʻa. ʻUa ʻite mātou te hepohepo e vai ra i roto ia rātou, ʻua hinaʻaro hoʻi mātou e faʻaroʻo tā rātou mau aniraʻa, tā rātou mau uiraʻa, tā rātou mau manaʻonaʻoraʻa. E ʻua hinaʻaro atoʻa rā mātou e haʻapāpū ia rātou, ʻaita roa atu te hau fenua e hinaʻaro ra e taparahi ia Air Tahiti, e ʻere roa atu terā te fā, tā mātou e hinaʻaro ʻia nehenehe te parau nō te utaraʻa manureva i ō tātou nei ʻia naho. Terā te fā te hau fenua. ʻA tiaʻi noa atu ai te nuʻuraʻa o te mau ʻaitauiraʻa, ʻua ineine te peretiteni o te hau fenua i te fāriʻi i te tiʻa faʻatere nō Air Tahiti ia Edouard Won Fatt i teie mau ārea mahana, e tupu ra te tahi fārereiraʻa pāpū i roto ia rāua i te 9 nō Māti. Pēhea roa tātou i te parau nō te oraraʻa tōtiare, nō te haʻafaufaʻa ia i tō te haʻapiʻiraʻa. I te mea ē, i teie poʻipoʻi atoʻa, te fare haʻapiʻiraʻa teitei tei ʻiriti tōna ʻūputa i te mau piahi tuarua, tō rātou mau ʻutuāfare tae noa atu te mau taʻata e ʻanaʻanatae noa atu e hoʻi i te haʻapiʻiraʻa. Rotopū i te mau ʻāmaʻa i ʻiritihia i te haʻamaitaʻiraʻa, mātaʻitaʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa i niʻa i te mau ito nō te tau maoro, tei haʻafaufaʻa atoʻahia, nō te pāhono i te mau ʻōpuaraʻa i te fenua nei. ʻĀmaʻa teie e ʻanaʻanatae rahihia nei e te feiā ʻāpī, e teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i muri, tūʻati atoʻa mai te parau o te Faufaʻa Moana e tāna mau ʻōpuaraʻa nō te tau maoro. Parau ʻoaʻoa nō te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa teitei Samantha Bonetirao, tei uiuihia e Léa Gugelman. ʻUa rau te huru o te mau haʻapiʻiraʻa e vai ra i ʻō nei, e nō reira te tītau nei manihini vau i te mau piahi e te mau metua atoʻa, ʻia nehenehe rātou e haere mai e fārerei te mau taʻata, e te mau piahi atoʻa, e te mau ʻorometua, tā rātou e nehenehe e uiui, e faufaʻa roa nō te mea e nehenehe rātou e māʻiti i te mau haʻapiʻiraʻa tā rātou i hinaʻaro. Haere roa tātou i teie nei i te mau pae henua ʻEnana i Nuʻuhiva, i reira ʻo Tevared i te ʻohiparaʻa i roto i te pairatiraʻa manureva Zimex, hau i te 20 matahiti te maoro. ʻUa rave ʻoia i tāna tau faʻatuhaʻaraʻa, Tevared, ʻo tei fārerei-roa-hia atu e tō mātou hoa tāviri hōhoʻa, Axel Litchley, tumu parau rā te reira, haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan. ʻUa haʻamata ʻo Teva i te ʻohipa i te taiete Zimex, muri mai te mau haʻamaitaʻiraʻa i ravehia i niʻa i te mau manureva Twin Otter. E nā roto i tōna ʻaravihi, e faʻatau te manureva i te mau tahua naʻinaʻi, e i te mea roa, riro mai nei ʻoia ei pairati manureva. Nō te au e mea rere i te mau avion naʻinaʻi, nā ʻoe paʻi pairati, nā ʻoe parau atu iāna, e haere ʻoe i ʻō, e haere ʻoe i ʻō. E ʻere hōʻē ā huru te mau manureva tā ʻoe i ʻite nei, mai te ATR, ʻaore rā te Airbus, mea ia rātou te vere paʻi te rourou uira tē tauturu nei ia rātou, nō faʻahoro te mau avion. I Matuita, mea huru ataata te mau tahua tauraʻa manureva. I Hiva ʻOa, e tau te mau manureva i roto i te ata, hau i te 450 mētera te teitei i roto i te mouʻa. I Ua Huka, mea tītāpau te tahua i roto i te miti. ʻĀreʻa i Ua Pou, i roto i te mouʻa te manureva e tau ai, i ʻō, tītauhia ʻia ara te huru o te reva. E ʻere mau huru tō pairati nehenehe mai ʻō nei pairati i ʻō nei teie mau motu. E motu, e mea motu mataʻi roa i ʻō nei, te ua, e mea rahi atu ā. Mea ʻē te mau fenua ʻē atu, mea i ʻō nei, e ia. I faufaʻa mau feiā, māfatu, maitaʻi ā. E haere ʻoe tau, e haere ʻoe tau, i faufaʻa feruri maitaʻi nā mua, ʻoe haere atu e tau, ā. I faufaʻa hiʻo maitaʻi atu e te mau mataʻi, tā te mea, nā te rourou uira e hōroʻa mai, faufaʻa hiʻo maitaʻi. 20 matahiti tō Tevared tāviniraʻa i tō Matuita mā te uta ia rātou i roto i tōna mau motu. I Ua Huka ʻoia i te tau hope-roa-raʻa, hou ʻa tomo ai i roto i tāna tau faʻatuhaʻaraʻa, nō te fārerei i te huiraʻatira e te mau hoa ʻohipa. Ānei ʻua haʻamāuruuru te nūnaʻa o te fenua ʻEnana, te tiʻaturi mai iāʻu, tē ʻoto nei vau te mahana, te tau rereraʻa hopeʻa. E ʻita te ʻohipa i ravehia e Teva i Matuita i moʻehia, tē vaiiho nei ʻoia i tōna pārahiraʻa i te feiā ʻāpī. I te pae o te hiroʻa tumu, ʻeri tauraʻa e ʻo Joanito Burns, nā vānaʻa ʻāpī teie o te mono nei, ia John Meiraʻi e ʻo Timi Tevero. I te purōmu-ere, te tupuraʻa, te haʻamouraʻa o teie nā vānaʻa ʻāpī i ʻitehia i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, i te mahana e 20 rahiraʻa vānaʻa o rātou. Mataihoraʻi Sam Teinaʻore. E iva tei tītau i te tiʻaraʻa vānaʻa i te ʻāvaʻe Novema i maʻiri. ʻO ʻeri tauraʻa e Joanito Burns tei tāpeʻahia. Haʻapāpūhia i mua i te nahoʻa, te mau vānaʻa, faʻatere hau e te mau tiʻa e rohi nei nō te reo Tahiti. Piti o nā vānaʻa ʻāpī nei, ʻua paʻari i roto i te reo Tahiti, ʻeri tauraʻa. Mero nō te faʻaroʻo a Ietu Metia o te feiā moʻa o te mau mahana hopeʻa nei, ʻUa ora i te reo nā roto i te huriraʻa, te haʻapiʻiraʻa i te reo, nō Joanito Burns, noa atu e tamariʻi Paʻumotu. Nā te taiʻoraʻa rā i te Pīpīria ʻoia i te ʻanaʻanataeraʻa i te reo Tahiti. Rave ʻohipa faʻatuhaʻahia nā te hau, i roto atoʻa rā i te tuhaʻa o te ʻohipa fenua e ʻorometua haʻapiʻi atoʻa i te reo Tahiti. ʻUa ʻite ʻoe te haʻapiʻiraʻa nō te reo Tahiti, mea nā roto te taiʻoraʻa te Pīpīria, nā roto te taiʻoraʻa te puta a Moromona, nā roto te taiʻoraʻa te mau puta nō te pae faʻaroʻo. E nā roto te mau taiʻoraʻa, e ʻite te taʻata te auraʻa o te reo, e faufaʻa te reo, nā roto i te faʻanahonahoraʻa o te faʻaroʻo. Hōroʻa ana vau te haʻapiʻiraʻa nā roto i te reo Farāni, e huri hoʻi vau nā roto i te reo Tahiti. Mea tītau roa ia. Mea tītau roa ia. ʻIa raʻaraʻa te taʻata tōna pāpū ʻore i te reo Tahiti, e pāpū ʻore atoʻa i te reo Farāni. Teie nei rā nā terā e tauturu. Vānaʻa, te moemoeā teie nā tino ʻāpī. I roto i teie pupu, 20 rahiraʻa o rātou. Vānaʻa. Terā hoʻi mā, e ʻiriti tātou i teie nei i tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa, pōraʻa ʻoire, 2026. I Moʻorea, ʻua vauvauhia te tāpura tāvini huiraʻatira nō Moʻorea Maiʻao, i mua ia i te mau pāpaʻi veʻa i teie pae poʻipoʻi nei, i te uahu nō Paopao. Tāpura arataʻihia e ʻo Christian Kele Pupu, ʻo tei vauvau atoʻa i tāna parau fafau, e ono atoʻa rā mau tumu parau rarahi i tāpeʻahia nō teie māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. E mahina 10 matahiti ʻoia i roto i te oraraʻa poritita, e tē tītau faʻahou nei ʻo Damas Teuira i te tiʻaraʻa tāvana upoʻo tāpura nō Mahina ia Hotua. Tē tūtonu nei ʻo Damas Teuira e faʻatae i tāna mau ʻōpuaraʻa i haʻamatahia i te pae hopeʻa, te haʻamouraʻa i te hōʻē fare faʻarehuraʻa i ʻOrofara, te tātaʻiraʻa i te mau fare haʻapiʻiraʻa tahito roa, tae noa atu te faʻaʻāpī-roa-raʻa i te mau piha ʻohiparaʻa a te ʻoire. Tē hinaʻaro atoʻa nei ʻo Damas Teuira e ʻia piri roa i te nūnaʻa nō te mau vā ʻāroa. E hou tātou ʻa ʻōpani ai i teie nei ʻāpī māʻitiraʻa, tē tītauhia atu nei i te mau tāpura e ʻia faʻatae mai i te hōhoʻa o te tiʻa arataʻi i te tāpura māʻitiraʻa, e tae noa atu i te parau fafau o te tāpura, te email tā mātou nei noho uira, redaction@tntv.pf. Terā ia te tahi parau e tiʻa ʻia faʻahitihia atu, e nā teie atoʻa parau e ʻōpani i tā tātou nei ʻāpī hororaʻa tāvana, 2026. I te fenua Farāni, i Paris, tē tāmau noa ra te faʻaʻiteʻiteraʻa nō te ao o te mau tōroʻa faʻaʻapu ʻo tei ʻiritihia i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. E hou te ʻōpaniraʻa ananahi, ʻua fānaʻo te feiā faʻaʻiteʻite, tae noa atu te mau taʻata mātaʻitaʻi i te tere o te purotu nō Farāni, ʻo Hinaupoko Devèze. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e tō mātou tiʻa i te fenua Farāni, ʻo Coralie Auberti. E tere teie o tā te taʻata i tīaʻi i te roaraʻa o te mahana, maoti rā te tere mātaʻitaʻi o te purotu nō Farāni, ʻo Hinaupoko Devèze, e fāriʻiraʻa hanahana ʻo tei faʻaineinehia nō tā tātou purotu ʻo tei haere i fārerei i te feiā faʻaʻiteʻite. E ʻere i te ʻoaʻoa iti rahi nei i te fārerei roa iāna i taua vāhi ra. ʻUa faʻaʻite mai ʻoia i tōna manaʻo ʻoaʻoa i te ʻiteraʻa e tē vai nei te poʻe pārau nō Pōrīnetia i ʻō nei. ʻUa faʻaʻite mātou iāna i te mau taoʻa nō Tahiti roa mai, ʻo tāna i haʻamāuruuru mai iā mātou, ʻua tīaʻi hoʻi mātou iāna. Ouais, ouais, de pied ferme. Hōʻē hora te maoro tō Hinaupoko ʻaitauiraʻa i te feiā rimaʻī, mai te huru ra ē, e tei te fenua ʻāiʻa ʻoia. J'ai l'impression d'être un peu au marché Papeete. Mai te huru ra ē, tei te mātete nō Papeʻete rā vau. Te ʻoteʻoraʻa rahi nōʻu i te ʻiteraʻa e tē fānaʻo nei te mau taʻata nō ʻō nei i te rauraʻa o te mau tauihaʻa nō Pōrīnetia, e te peu tumu atoʻa ia nō te fenua. De coutume, tout simplement. ʻAita atoʻa te mau taʻata i haʻamārirau nō te haere mai e fārerei iā Hinaupoko Devèze. Nous sommes heureuses avec ma fille de la voir de près. On a vu la pub avant-hier et on s'était dit, ben, étant à Paris, pourquoi pas profiter de la voir et de prendre la photo avec elle. Beaucoup de reconnaissance, on va dire. Bah, qu'elle représente chez nous, quoi, à l'international, c'est beau. Ça fait de l'émotion. Et ça me donne envie de retourner à Tahiti. Fārereiraʻa faufaʻa roa teie ʻo tei faʻatupuhia, hou te ʻōpaniraʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa i teie tāpati. Te pātaraʻa hōhoʻa i pihaʻi iho i teie mau purotu, ʻo tei tāpapa rahihia e te taʻata. Terā e hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, i teie ahiahi nei, ʻua haʻamata te mau faʻanahonahoraʻa nō te ʻōroʻa o te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa teina, faʻanahoraʻa teie faʻatupuhia i te mau matahiti atoʻa, nā roto ia i te porotēraʻa, tūramaraʻa mai te fare ʻoire nō Papeʻete, haere atu i te fare pure Conti i Mamaʻo, i reira rau te mau faʻanahonahoraʻa i tārenahia. E hoʻi mai tātou i niʻa i teie nei tumu parau i roto ia i tā tātou mau veʻa nō ananahi. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delâtre, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te hīmene i pāpaʻihia nō te faʻahaʻamanaʻo i te parau o te mau taʻata tei faʻaruʻe na i roto i te ʻati tupu i ʻAfaʻahiti, hīmenehia e Motiha Hatitio. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na.